Olen operatsioonisaali ülemõde. Olen käinud seda teed oma töökohta. Klaipeda riiklikusse haiglasse üle 20 aasta. Kõik siin on nii tuttav. Ausalt öeldes leiaksin tee oma kabinetiga kinni silmi. Järjekordne päev haiglas. Tean, et see päev saab olema täis jooksmist, pingeid ja murelikke nägusid. Pean kiirustama. Eile ei jõudnud ma kõiki oma töid ära teha. Telefon heliseb. See heliseb päeva jooksul väga palju. Meil said jälle mõned asjad otsa. Ma ei kontrollinud õigel ajal või ma ei märganud. Kas ma ei teinud tellimust õigel ajal? Võib-olla tellimus hilineb. Pean üle kontrollima. Millisele tarnijale ma peaksin helistama? Ma olen paberitesse lihtsalt ära uppunud. Me saaksime need kiiremini, kui leiaksin need ise ja tooksin ka ise kohale. Mul ei ole mingit taimu, kes need pidi tarnima. Tarnijaid on nii palju, kes nendest pidi selle tellimuse kohale toimetama. Võib-olla tarne hilineb, kuid miks nad ei teavitanud mind? Või ehk on tellimus juba laos? Ma ei tea, pean kontrollima, pean küsima. Kiiresti, pean ruttu tegema. Täna oli meil õnne. See on tõesti väga hea, et asjad jõudsid just kohale. Ma jooksen, jõuan asjad õigeks ajaks kohale viia. Operatsiooni ei ole vaja edasi lükata. Minu meeskond on väsinud ja kurnatud. Õed teevad alati nii palju tarbetud tööd. Nii palju ebavajalike tegevusi ja nii palju samme, mida nad peavad iga päev tegema, enne kui operatsioon saab üldse alata. Siin on nii palju ärevust ja rahulolematust ja nii palju tarbetuid pingeid juba ettevalmistavas etapis. Ja pinge ei kao isegi siis, kui operatsioon on alanud. Me jääme hiljaks. Arst ootab, kogu personal ootab, patsient ootab. Aga ma tean omast käest, kui keeruline on panna valmis asju, mis on kõik eraldi pakendatud. Operatsiooniks ettevalmistamine võtab nii palju aega, nii palju asju, nii palju jäätmeid. Ja kui ebamugavad ja ebapraktilised on korduv kasutatavad kitlid. Operatsioon algas hiljem ning ma näen, kui pahased ja pinges kõik on ja kui väsinud on õed. Alustagem! Mulle meeldivad minu hommikud. Need on vaiksed. Mulle ei ole kiiret. Hakkan rahulikult oma päevaks ette valmistuma. Vaadates, kuidas linnatänavad hommikul üles sõrkavad. Juba üle 20 aasta lähen seda teed mööda tööle. Klaipeda riiklikusse haiglasse. See on minu teine kodu. Olen operatsioonisaali ülemõde. Mulle meeldivad hommikud minu töökohal. Saan vaikselt oma igapäevased ülesanded üle vaadata ja päevaks valmistuda. Igapäevatoimingud on lihtsamad tänu haiglas kasutusele võetud nutikale tarneahela haldussüsteemile. Võin kindel olla, et operatsioonide jaoks on alati olemas vajalik kogus tarvikuid ja need on vajadusel alati kasutusvalmis. Nüüd ei pea ma muretsema nende tellimise ja tarnemise pärast. Kogu protsess toimub iseenesest automaatselt. Loomulikult saan alati vaadata riigihanke lepingute olekut. Jälgida reaalajas laoseisu. Mul ei ole kiire. Minu tähelepanu ei juhita eemale. Lihtsalt ühe klõpsuga avan programmi oma arvutis ja hindan olukorda ilma kiirustamata. Kuidas toimub tarvikute tellimine ja haiglasse tarnemine? Õigupoolest ma isegi ei märka seda protsessi. Näib nagu asjad ilmuksid operatsioonisaali iseenesest. Praegu tehakse tellimused vastavad meie haigla vajadustele. Kui varude alumine piir on käes, tehakse tellimus automaatselt. See jõuab kohe tarnija lattu ja seda hakatakse kohe täitma. Laos valitakse ja pakitakse õige arv tarvikuid. Pärast tellimuse komplekteerimist välises laos luuakse elektrooniline arve, mis jõuab haiglasse veel enne tarnet. Tellitakse ainult see kogus, mida me eesolevatel operatsioonidel vajame. Nii me väldime laovarude kuhjumist ja kasutame tõhusalt seda väikest ruumi, mis on meile laoks eraldatud. Ettevalmistatud tooted pakendatakse ja transporditakse ohutult ja steriilselt, järgides jätkusuutlikkuse põhimõtteid. Tellimuste täitmise eest vastutav spetsiaalne meeskond tagab, et tellimus toimetatakse haiglasse sobival ajal, kui töökoormus on minimaalne. Kui esemed jõuavad haiglasse, toimetatakse need ilma transporti pakendita otse kohta, kus neid kasutatakse.
Nii väldime lisatööd jäätmehalduse ja kasutuselt kõrvaldamise korraldamisega. Tellimus toimetatakse haiglasse RFID tehnoloogia abil. RFID on automaatne identifitseerimistehnoloogia, milles kasutatakse andmete kogumiseks ja edastamiseks raadiolaineid. See süsteem koosneb kolmest elemendist. Sildid, spetsiaalsed antennid, mis kinnitatakse etiketina toote pakendile ning mis salvestavad ja edastavad asjakohast toote teavet. Skänner, seade, mis paigaldatakse väravasse. Tarkvara, mis edastab süsteemi teavet. Lihtsustatult öeldes, kui RFID sildiga tooted läbivad värava, skännitakse need automaatselt ja teave edastatakse süsteemi. Kui tellimus jõuab nutilattu, tuleb klõpsata valikule võtta tarnijalt vastu. Ja niipea, kui see läbib väravad, kuvatakse ekraanil kogu teave, toote nimi, REF number, aegumiskuupäev, kogus ja muud olulised andmed. Skännitud teave edastatakse ka raamatupidamisosakonnale. Arved kooskõlastatakse automaatselt ja sissetulek genereeritakse automaatselt. Tarnija vastavad töötajad tagavad sujuva tarneprotsessi, sorteerides ja paigutades tarnitud kaubad vastavalt riiulitele. Selle tulemusena ei ole ladu ülekoormatud ja optimaalne tarnekogus on tagatud. Õendus- või raamatupidamisosakonna töötajad ei pea tooteid üle lugema ega andmeid süsteemi sisestama. Süsteem jälgib pidevalt, teeb tellimused ja täiendab varusid otse kasutuskohas. Õed peavad vaid enne operatsiooni algust minema nutilattu, märkima värava ekraanil, et toode võetakse välja ja pärast vajalike toodete võtmist valmistuma protseduuriks ilma kiirustamata. Operatsiooniks valmistumine on palju lihtsam ja kiirem, kui kasutatakse optimaalseid operatsioonikomplekte. Komplekteerisime meie haiglas tehtavate operatsioonide jaoks tooted pakenditesse vastavalt erinevate kirurgiliste protseduuride vajadustele. Optimaalsed pakendid on kompaktsed, ühekordselt kasutatavad linad ja kitlid on vastupidavad vedeliku läbitungimisele. Tänu sellele võin olla kindel, et nii personali kui patsiendi ohutus on kõikide protseduuride ajal tagatud. Et optimaalseid pakendeid on lihtne ja mugav kasutada, saavad õed kiiresti operatsiooniks ette valmistuda. Mul on iga päev hea meel näha mind ümbritsevaid töötajaid. Nad on suurepärased ja toetavad professionaalid. Me hoolitseme iga päev patsientide tervise eest ja meie eesmärk on aidata neil taastuda. Patsientid ja nende heaolu on meie igapäevase töö sisu. Sellepärast tulen igal hommikul tööle, mida ma armastan.